Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Geomatik Mühendisliği bölümüyle Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Bursa Şubesi'nin ortaklaşa düzenlediği 4. Geleneksel Geomatik Mühendisliği bölümü öğrenci tanışma etkinliği Troya Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Acar, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mirza Tokpınar, Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emin Yılmaz, akademik ve idari personelle öğrenciler katıldı. Etkinliğe Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi Geomatik Mühendisliği bölümünden Profesör Doktor Ahmet Aksoy, Profesör Doktor Gönül Toz ve Profesör Doktor Sıtkı Külür davetli konuşmacı olarak katıldı. Öncelikle bu tanışma faaliyetine katıldığınız için hepinize teşekkürler sunuyorum. Onurlandırdınız bizi, gelmenizde sağ olun. Ben bu alanın dışındayım, çok fazla bilgim yok alanda. Fakat beyefendinin sunumuyla harita mühendisliğinin ne kadar geniş bir yelpazede çalıştığını anladık. Sadece harita mühendisliği bölümü değil, daha doğrusu geomatik mühendisliği bölümü değil, fakültemizde eski olan jeoloji mühendisliği ve jeofizik mühendisliği bölümlerimiz de var. Bu bölümlerimizde de çok kıymetli akademisyen arkadaşlarımız çalışmakta. Altyapıları kuvvetli. Jeomatik mühendisliği bölümümüz genç bir bölüm, gelişmekte olan bir bölüm ama dinamik akademisyenlerden oluşuyor. Üniversitenin 3 önemli faaliyeti var. Eğitim öğretim faaliyeti, bilimsel araştırma faaliyeti, Ar-Ge faaliyetleri ve kamu ve özel sektöre danışmanlık, bilgi paylaşımı gibi faaliyetleri bulunuyor. Türkiye'de hem üniversite işbirliği hem de üniversite kamu ve özel sektör işbirlikleri ne yazık ki limitli. Özellikle ilimizin yönetici temsilcileri burada bulunuyor. Ben kendilerine buradan bu çağrıyı yineliyorum. Burada Mühendislik Fakültesi'nde kıymetli hocalar var, donanımlı laboratuvarlar var. İlimize bu konularda her türlü servisi yapmaya hazırız. Tabii ki Sayın Belediye Başkanı'nın tensipleriyle. Bugünkü konu başlığımız Kandilli Rasathanesi depreme yönelik yürütülen araştırma projeleri ve güncel jeodezik teknik uygulamaları. Biraz önce söylendiği gibi ben 1988 mezunuyum. Aynı yıldan beri de Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nde görev yapmaktayım. 2,5 sene bir görev yapıp tekrar Kandilli'ye geri döndüm. Şimdi biraz Kandilli'yi tanıtacağım size. Kandilli Rasathanesi öncelikle bağımsız bir kurum değil, Boğaziçi Üniversitesi'nin bir parçası, bir enstitü. Nasıl fen bilimleri, sosyal bilimler enstitüsü olduğu gibi, Atatürk İlkeleri Enstitüsü olduğu gibi bir birimi. Nereden başlıyor? 1868 Rasathane-i Amire ile başlıyor bizim kuruluşumuz. 1895'te biraz tarihsel geçmişinden bahsedeceğim. 1895'te ilk sismometre kuruluyor. Yani jeofizik faaliyetleri başlıyor Pera'da ve Yıldız Sarayı'nda. 2010 yılında Fatih Gökmen Hoca görevlendiriliyor ve rasathane bugünkü mevcut yerine İcadiye Tepesi'ne, Çengelköy'e taşınıyor. Daha önce Pera'daydı. 1 Temmuz 1911'den beri meteorolojik rasatlara başlanıyor. Yani Devlet Meteoroloji Genel Müdürlüğü olmadan önce Kandilli Rasathanesi vardı ve 1911'den bugüne kadar kesintisiz olarak sürekli gözlem yapılıyor ve bunlar arşivleniyor. 1934'te Kandilli'ye ilk sismograflar alındı ve Kandilli Rasathanesi sismoloji çalışmalarına yoğun bir şekilde başladı. Yani 80 yıl önce, 81 yıl önce, yani AFAD'dan çok önce. Dürbün binamız 1935'te kuruldu. Ben bu tür etkinlikleri çok önemsiyorum. İTÜ olarak da bunlara çok önem verdik. Özellikle de fotogrametri anabilim dalı olarak. O nedenle Özgün beni aradığında büyük bir sevinçle kabul ettim buraya gelmeyi. Size çok bilimsel şeyler anlatmayacağım. Sadece biraz genel çerçevede bir şeylerden bahsedip eskiden bizde olan fotogrametri anabilim dalında maalesef şimdi İTÜ'de anabilim dalları yok. Bizim fotogrametri grubunda yapılan biraz çalışmalardan örnekler göstereceğim. Bu tür etkinliklerin özellikle genç arkadaşlarım için gelecekte çok yararı olduğunu düşünüyorum. Evet, biz sizlere üniversitede
neyi nerede bulacağınızı anlatıyoruz. Ama bu arada sosyal ilişkileriniz, deneyimleriniz, sizden önceki kuşaklardan alacağınız deneyimlerin de çok önemli olduğunu ve bu arada da yapacağınız stajların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hepimiz öğrenci olduk. İşte bir an önce defterlere imzalatalım, stajları da atlatalım diye düşündük. Hepimiz bu sıralardan geçtik. Ama benim önerim bunları çok önemsemeniz. Özellikle stajları çok önemsemeniz. Haluk Hocam'ın biraz önce anlattığı perspektiften baktığımızda disiplinler arası çalışmayı görüyorsunuz. Çok farklı disiplinlerle çalışacaksınız. Ben de kısaca burada verdiğim örneklerde bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İTÜ'de durum nedir? Onu biraz bakalım istiyorum. Şimdi ben burada size bir denizaltının, bu denizaltının 3 boyutlu modellenmesini niçin seçtiğimi aslında biraz ilerleyen slaytlarda söylemek istiyordum ama başta söyleyeyim. Bu denizaltı, hepiniz bilmiyorum Çanakkale Deniz Müzesi'ni gezen oldu mu arkadaşlardan? Orada bu denizaltıyı göreceksiniz. Bu denizaltı daha önce İstanbul'daydı. İstanbul Deniz Müzesi'ndeydi. Biz çalışmayı o Deniz Müzesi'ndeki ortam içerisinde gerçekleştirdik ve buradaki daha sonra buraya getirildi. Şimdi burada daha sonra siz bu denizaltıyı izleyebilirsiniz. Şimdi fotogrametrik yöntemlerin bilgisayar teknikleriyle, yani bilgisayar tekniklerinden kastımız AutoCAD ve benzeri uygulamalar, integrasyonu sonucu birçok yeni yöntem ve teknik ortaya çıkmaktadır ve en önemlisi bu çalışmaların bir araya getirilmesi bir sinerji yaratmaktadır. Yani fotogrametrinin faydasıyla grafik tekniklerin faydalarını toplarsanız ikisinin faydasının ötesinde bazı faydalar ortaya çıkmaktadır. Fotogrametrinin en önemli uygulamalarından birisi de restorasyon çalışmalarında kullanılması ve dokümantasyonda en büyük bir unsur olarak ele alınmasıdır. Bunun için fotogrametrinin kendine özgü bazı özellikleri vardır. Onları da şu şekilde sıralayabiliriz. Teknolojik donanımları kullanması nedeniyle istenilen formatta ürün alınabilir. Klasik yönteme göre önemli derecede